Txoj kev uas ua nkauj ua nraug ua plees ua yi mas yog ib txoj kev uas txhua leej txhua tus ntshaw thiab nyiam, tab sis yuav yog ib txoj kev uas ua rau yus lub siab lub ntsws puas piam. Qhov uas ib hnub yus quaj ob peb pluag nrhiav npaum li cas los tsis muaj hauv kev tawm los twb vim yog txoj kev uas ntshaw txij ntshaw nkawm, ho qhov uas tau ib lub neej zoo nto moo lug los vim yog yus txoj kev uas ntshaw ib leeg ib tug. Tus uas tau lub neej ntsim siab es muaj txoj kev chim los vim yog raug tus txij tus nkawm tsim. Tus uas tau tus txij tus nkawm zoo ces lub siab lub ntsws tsis ua mob, ces nws thiaj li muaj siab muaj ntsws los nrog luag ua tib neeg nyob. Tus uas tau lub neej zoo lawm los vim yog nrog luag muaj txij muaj nkawm. Tus uas ntsib lub neej tu siab los vim tau tus txij tus nkawm tsim tsheej tsim kiab. Tus uas tau lub neej zoo nto moo lug los vim yog muaj txij muaj nkawm thiaj li tau. Ho tus uas tau lub neej txom nyem siab ntsws tshaj plaws los vim yog txoj kev ntshaw txij nkawm. Txoj kev tau zoo thiab tau phem ntawd puav leej yog tib txoj kev uas ntshaw tus txij nkawm xwb, tab sis tus uas tau tus zoo ces tau lub neej luag ntxhi, tab sis tus uas tau tus phem ces tau lub neej quaj dhi. Mas nyob li lub ntuj tam sim no mas muaj ib txhia kuj ntshaw ho ib txhia kuj ntshai, vim tias txhua yam muaj ob sab tib si, muaj ib co yog neeg zoo, muaj ib co yog neeg tsis zoo. Tus uas twb ntshaw ntshaw los ho muaj kev ntshai thiab es ho paub tsis txog los kuj sau ntawv tuaj nug. Ho tus uas ho ntshai hlo li lawm tsis xav tau li lawm los kuj sau ntawv tuaj qhia seb ho yog ntshai mus rau haj kev twg thiab.